السلام عليكم. Bon, كيما شفتوا on a arraché les 3 points malgré قلت لك كيما قلت لك le stade, c'est la première fois نلعبوا فيه ماشي كيما 19. هذا c'est un stade un peu impraticable par rapport ل 19, donc on va essayer de faire le fond de jeu تاعنا هنايا et le plus important, c'est que نخمو على les points اللي راح نجيبهم على برا parce que في ستادنا jamais خسرنا و jamais درنا match nul, ربحنا كاع les matchs. Donc ان شاء الله on va continuer comme ça pour avoir les 3 points على برا نكونفيرميو هذا الشيء و on va essayer de نقدموا le maximum les 3 premiers ان شاء الله. مازال الحلم صعود يراود الفريق؟ Bien sûr que ça se joue, il reste شحال واحد 12 13 matchs, donc tout ça peut jouer. 6 points راك deuxième ولا راك troisième, donc حنا on va essayer de faire le maximum jusqu'à la fin de saison parce que جينا هنا pour un objectif, donc j'espère bien que ما نخيبوش, que ça soit le président ولا le staff technique اللي دار فينا ثقه و les supporters هادو ثاني يستاهلوا المكانه تعاود تولي المكانه ان شاء الله الاتحاد عنابة ان شاء الله. الكلمه تقولها للجمهور اللي ينتظر منكم الكثير. يصبروا علينا برك هذا ما كان يصبروا علينا يد في اليد مازال les matchs بزاف. Certes على بالي بلي كيما قلت لك مازال ما جبناش les points على برا mais كيما قلت لك حنا on est la seule équipe اللي ربحنا كاع les matchs تاعنا في ستادنا, donc كاين une source وين نقدروا نامنوا بهاد l'équipe ان شاء الله. ان شاء الله on va essayer de à partir le match prochain ان شاء الله نكونفيرميو على برا نجيبوا les 3 points وربي يسهل ان شاء الله.